Zephany sanam dom tá mé coní a litrim agus is bralam a bheith ag canú agus ag sein cill. Tasa mé ag sein cill nuair bhí mé cethair. Tógadh le cill mé agus bhainam ansoltas cill go hileas go hiomlán. Seinam cill le mo chlán is chlán an ceover an white. Seinam an piano agus an eilogstán agus tá mé ag ólam an idal. Dólam an piano of mo wathair is múntúir piano í. Is bralam ag seint cill tapaí. Bhrálam lenún tíreaig le feabhas a chur ar mo cill agus mé ag éirí níos sinna. An chathair sure atá agam nó ag léamh agus meta is brálam meta. An áit is fear amach an dé ná Glencartha gan doubt. Déanam muid caiachail ar lech Glencartha agus tá parc sugartha ionach mai an sin freisin agus is bralam siúlthart timpeall é. Ragu mé i Colorado in America agus bag mé agus mo chlán nuair bhí mé cuaig. Dólam an feadógstán ó mo múntóirí mar bhí gach duine ag ólam an feadógstán ar scoil. Is mis a Zephany agus Crahiam.